king sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mu ding kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno. Iuli mu sa pu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Mapamakalulung Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Maligayang Birhen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose, ipanalangin mu kami. Maligayang Patron naming San Nicolas de Tolentino, ibie pu ing kasaupan yu. Birhen ka pung kalinis-linisan, anyang bayu ka manganak, panalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, anyang kasalukuyan mung manganak, panalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, anyang kaybat mu nang menganak, ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Banal a Espiritu. Antimo ing sadyang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Banal a Espiritu. Antimo ing sadyang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Banal a Espiritu. Antimo ing sadyang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Bapu Reyna, Indu mamakalulu, bie ampon ing mga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi keng pepalakwan a anak nang Eva. Ikang pangisnawanan ming malalam dararam keng makatatamis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampon mapupus ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, a bunga ning sampat ning atian mu. O malugud a mapamakalulu, Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming paintuliran a bang na ning pangaku nang Jesus Cristong Ginu mi. Panalangin. Dios ming malugud, ampat king bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan, king pangasubli nang mebie, pekiabutan na kekaming ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king uli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, atuldan ming daptan ing kalamnan da at layan ning akamtan ning pangaku ra. Uli nang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, Anak, at king Banal a Espiritu. Amen. Tiklod ta pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, makirapat Ibpa at minatbus kaku. Bukud kung sasalpantayanan, panaligan, mangapalsintan lakwas king sablang nanu. Makasiklaud ku pu arap ning kakatas-katasan a pangaDios mu. Yawad kung patawad ing e pabilang a kapanalangsangan, ampon keyalang pasalamat a depatan ku keka. Akilala ku, Ginu ku, king e mangaintulid dampal king arapan mu. Inya lalapit ku keka king kasaupan ning malugud mung Indu, at aduan ku king mamilatan ya sa kaku, ba kung apakirasan ing kapatawaran king anggang kasalanan ku, a isasakwil ku king mabilug kung pusu, layun tatantu kung matibe, e na miyuman mikasala, king asaupan na ning kekang malagrasya. Amen. Pamuklat a panalangin. O kalinis-linisan a Maria, kasantu-santusan a Virgen ning Lourdes, pagnasan ke pung daptan iting banal a nobena king lalung kalausan a lub, at lumapit king kayausan a depatan mu karing anggang anak mu, a pepawaga mu kang Santa Bernardita. Ani ku pu makasiklaud karing bitis mu, ba kung pakiramdaman tingira ning siwala mu. Ipakilala ku naman ing anggang kaministilan ku, at aduan ku ing malugud mung kalingapan. E mu ku sa pu isakwil, Indu ku, king basta't e ku mangaintuliran pakiramdaman mu. Tingiran mu sa ing kasisyan a daraptan ku, a pauli ning pamanyugat ku king malugud a pusu mu, at pamibayu ku king malalasan ning kasantu-santusan a Anak mu. Pakiramdaman mu sa pu ining aklis ku, at marapal kang sumaup kanaku. Kaba niting banal a nobena, tatantu kung linisan king kaladua ku, at king masikanan mung pamamilatan, apakirasan ku sa ing aduan king Dios, ampon apasalamatan ing anggang kalam a tinggap ku, lalung-lalu na ing makapauli kaniting kalimang aldo ning nobena. Ing mismung Ginu tang Jesucristo, tuturu na kekatamu at ngana, "Nung pikasama na ko ning yatu, ganakan yu king aku, minuna na kung kesaman. Ninu ya mang bisang mie at makiagum kang Kristo, kapilitan pin ing dumalan yang e mu nanung kasakitan. Ing yatu e ya makapakiabe ampo makapakiusig king aral ning Ginu, uling makasalangsang ing kayungyungan na. Kaniti manibatan ing mie alwang taru ampong pamalpalmurang daraptan da ring mapalad king tula ning yatu, karing magdebosyon, karing magkapilit king pangakabus ning kaladua ra, ampon karing darapat mayap king para rang tau. Dapot makanyan man ing pamipamuk ning mayap king dewakan, e ta sukat miminalub. Nung palmuran na kata ning yatu, ing Dios sasaupan na katamu uli ning mal nang grasya, at ing kasantu-santusan a Birhen, lakwas, lalu na katang luguran ampon panlualu." Kapilan man e ne linawe i Bernardita ning Birhen, karing mamung panimanman na, antimo king panaun ning pamakilaban. E pin pikakanuan king Ginu, paintulut na kekatamu ing takikian da kata ring kekatang salang, ba na katang asubukan, ampo naman ba katang dapat mialwang bage a mangaintulid masampat a yablas ketang bie metung. Ing Dios peparlan ne i Maria king mialwang kabilian a sukat nang dalanan ning metung a lelangan keti king yatu. At inya naman i Maria yang sariling kamasmas ampon tula ra ding tune debotos. Kalibud da na ning karelang kasakitan, inya matulid pin itang sabi nang San Bernardo, a ngana kang Maria, akit na ning alipan ing keyang pangayatbus, ing salunan, ing ikapalda na, ing malungkut, ing tula na, ing balis a lub, ing karatunan na. Ing Dios king mal nang grasya, ilaku na ing kekatang kasakitan, at saupan na katang pamatulan, busal ning pagsalbat. Pigunaman iting mebasa at aduan ing grasyang pagnasan kamtan kaniting nobena. Salese. Lukluk tamu pu. Itang mengapalyari karin king gruta, mangasala yang meyakit, at ala metung mang makapayali. Ing dewakan kabud akakit nang susulung mikakalat, itang masampat nang bunga ning mayap, pignasan nang buring labagan itang pangabulalag na nitang dapat, a makapagmulala, a tune ping mekasira keya. King uli niti, pigisan na ing keyang sikanan, belan deng ipuk king sukulan ampon parusan i Bernardita king lalung makatakut a parusa. Kanitang kayanakan na, sukat na pin a mangukulan ning dewakan ing pamagtagumpe na, dapot e na balu king ing upaya at grasya ning Dios, ila ping pitutulan nang pipilinan detang mangaina. Barung supilan pasukwan ding lalung mangasikan. Inya nu man anti itang patakut ampon kabawalan a depatan da kang Bernardita, e maging sangkan ba nang panusigan itang tigtig at agyag ning pusu nang matatag ume karin king gruta. Kanitang kayabakan na ning 23 ing Pebrero, migsundu ya pin pangasiklaud na. Magtalan yang kandila ing metung migmula nang mangading rosaryo. Inyang mekabulad detang dakal a tinagun karin, apagumasdan da itang bigla nang pangaaliwa aske Bernardita, uling makanyan pin ing Birhen ketang pamipatangal na, lalu neng linawe king mitmung lugud karetang mamung mata na itang malinis anak, angga king peksabian neng pekipagsalitan. Nanan mo ring mikakaluguran, kaniting makapagmulalang pamibasa ra, pepawagan na king paintulutan neng makikit karing saserdotes, at sabian na karela king mitalakad la sang metung a kapilya karin, i Bernardita, tiparan na ngang miyamasamas itang bilin. Panalangin king kalimang aldo. O Mariang Indu ning pakalulu, pigaganakan mu sa king anggang yatu ing yatu e pa meramdam king pepabran meng e pematulan ing ninumang linapit minyawad keka king maragul a kababan lub. E pa mu naman meramdam kapilan man ing meko yang alang kapaldanan king mal mung arapan ing ninumang linapit karing mata mu king maragul a kasakitan. King matibe kung pamanalig kaniting e mu nanung lugud mu, dururup ku pu keka at e ku kawani kapilan man king kayampunan mu. Ngening ing mabyung nang alun ning kasiran, buri neng ipalbug ining matbud a sakayan ning kaladua ku. Sasalpantaya ku king ining aduan ku e mu salanan pakiramdaman, at panayan ku king nung miyatda na neng sikanan ing kaladua ku, lalu keng asuyuan ing Ginu ming Dios. Igale ku naman kanita ing alang anggang kapurian keya karing banua, at ba kung nabangnan iting grasya, purian da ka pu karening makatuking Bapu Maria ampon panalangin. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Panalangin aldo-aldo. Pigaganakan mu sa, o mapamakalulung Birhen Maria, king kapilan pa man e pa meramdam mesabi king ating katau mu man karing e pa bilang a migsantung king mal mung pamanampun, minyawad king kekang saup, at menigapu king pakalulu mu, a sikwil mu mu sang e lingapan. Aku pu king pamagnasa ku king anti kaniting kapanaligan, dururup ku pu keka, o Birhen a Indu da ring Birhenes, at ing agyamanan ku kaklis king bayat ning kasalanan ku, mangangas ku pung lalapit king mal mung arapan. E mu sa pu sasakwil, Indu ning Dios, ing pakakalulung kayadwanan ku, nune bagkus pakiramdaman, panayunan, damutan, mangga kapilan. Amen. Siklod ta pu. Litanyas king kalinis-linisan a pangakagli ning kasantu-santusan a Birhen. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Dios Ibpa banua, pakaluluan mu kami. Dios Anak at menakbus king yatu, pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo, pakaluluan mu kami. Santisima Trinidad, metung mu king pangaDios, pakaluluan mu kami. Birhen a malinis dili karing sablang birhenes, panalangin mu kami. Birhen a alang ditmang dungis king pangakagli mu, panalangin mu kami. Anak nang sarilinis ning Dios Ibpa, panalangin mu kami. Indu nang sarilinis ning Dios Anak, panalangin mu kami. Esposa nang sarilinis ning Espiritu Santo, panalangin mu kami. Templo nang sarilinis ning Santisima Trinidad, panalangin mu kami. Larawan nang sarilinis ning kabiasnan ning Dios, panalangin mu kami. Dayi nang sarilinis ning Aring David, panalangin mu kami. Dalan a sarilinis a tuturu kang Jesus, panalangin mu kami. Birhen a sarilinis a migwagi king manang kasalanan, panalangin mu kami. Reynang sarilinis ning banua't yatu, panalangin mu kami. Pasbul nang sarilinis ning Jerusalem banua, panalangin mu kami. Birhen a sarilinis a dinunut king buntuk ning serpienteng salang, panalangin mu kami. Katiwala nang sarilinis ning Dios king grasya na, panalangin mu kami. Batuin a sarilinis king dayat malat, panalangin mu kami. Toreng sarilinis at kuta nang matibe ning Santa Iglesia, panalangin mu kami. Rosas a sarilinis, busal ning suksuk, panalangin mu kami. Alimban a sarilinis king anggang kayapan, panalangin mu kami. Sibul nang sarilinis king lalung ganap a kapamintuan, panalangin mu kami. Bale nang sarilinis ning datna't kalinisan, panalangin mu kami. Aslag dang sarilinis ding angheles, panalangin mu kami. Korona rang sarilinis ding patriarkas, panalangin mu kami. Ligaya rang sarilinis ding profetas, panalangin mu kami. Sikanan dang sarilinis ding martires, panalangin mu kami. Wagas dang kalinisan ding birhenes, panalangin mu kami. Tula rang sarilinis ding keka manalig, panalangin mu kami. Abogada rang sarilinis ding makasalanan, panalangin mu kami. Gererang sarilinis batbat ding Hereas, panalangin mu kami. Kordero ning Dios a makalako king kasalanan ning yatu, patawaran mu kami, Ginu. Kordero ning Dios a makalako king kasalanan ning yatu, pakiramdaman mu kami, Ginu. Kordero ning Dios a makalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami, Ginu. Ipanalangin mu kami, kasantu-santusan a Birhen ning Lourdes. Ba keng sukat mangaintulid numabang king pangaku ning Ginu ming Jesucristo. Panalangin king kalimang aldo. Ginu at Indu kung kalinis-linisan, pauli ning e mu nanu dagul a lugud karing tau, migdalita kang pepakit ketang metung a kuweba, ba meng ituru ing anak at makalmang Bernardita. Panigapu ku pu keka ing pamatulan me sana ining pusu ku king kekang masikan a pamamilatan. At kanita, Ginu ku, antimo itang pamipasibul mu ketang kuweba karin Lourdes, kanitang batis a panibatan na ning manyaman, malino ampong makanono danum, a makakayap king itugtug mu naman sana kening kalulung kaladua ku, itang mayumu at maulaga nang danum ning malagrasya, barang patdan ing kau ku king sablang tula keti king yatu. At linisan ding kaladua ku, ba yang magkamit ketang ligaya banua. Amen. Gosos king Birhen Dolores, talakad ta pu. Lisyan neng lungkut ampon kasakitan, a kepandigan na ning masamyung rosal. Lisyan na pablasang ing Birhen a malam king tula a tine magmulang titiman. Birhen ning Lourdes a keking indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Ing keyang imalan maputing busilak, layun ning pandung na mausta neng lidlad, banung asalikut ding anak nang liyag, ampon ayampunan ding ingsil a palad. Layun king lalam ding maputing bitis na, ing meging pamuti iya ing sampaga. Birhen ning Lourdes a keking indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Kabud na panakit keyang Bernardita, inyang kamumulan, meyuman ing lub na, dapot pangakai, mipabalikwas ya't leko neng takut, nganang sinabi na, linisyan neng lungkut ampon kasakitan, uling ing Birhen king tula a tine titiman. Birhen ning Lourdes a keking indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Kabud na panakit keyang Bernardita, inyang kamumulan, meyuman ing lub na dapot pamakai, mipabalikwas ya't leko neng takut, nganang sinabi na, linisyan neng lungkut ampon kasakitan, uling ing Birhen king tula ne titiman. Birhen ning Lourdes a keking indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. King malanging gabun kabud kadalpak da ring minlungang kamal a bitis nang Maria, misapak ya, minsan layun sinibut pa ing metung a ulung malino't marimla, yang larawan ning tula at kanuanan, a kenu mang tau babie nang pagkalam. Birhen ning Lourdes a keking indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Karin pin parati ding kalulung bulag, makatimun la at makayaninag, at malda nang pile a e na milakad, ding karing supang da mumugse maralas. O karakal da kasi detang malungkut, a pematulan mu, o Indung malugud. Birhen ning Lourdes a keking indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Sumisi yang pilit ing makasalanan, nung ikeng sumaup, o Birhen a nuan. Layun king pusu na maustang mitanam ing saman debosyon a kekang pagkalam. At pamibalik na ning lub nang melingo, keka yang darampal king arap ning Ginu. Birhen ning Lourdes a keking indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. E na pagmulalan ning ninu pa mang tau ing tula't kanuanan a kekami babie mu, at ing alang kabas at minlungang yumu, pamitimtiman ning pangaindu mu. Uling ing tanda na patawad ngang tutu ning e mimusingan a pangakagli mu. Birhen ning Lourdes a keking indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Birhen ning Lourdes a keking indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Birhen kang e mimusingan king pangapalyari mu. Ipanalangin mu ke king Ibpa, ampat mong beit me ing anak na. Tauling panalangin. O Dios, a king uli na ning kalinis-linisan a pangakagli ning Virgen Maria, misadya kang pakasautanan ning bugtung mung anak, panigapu mi pu keka, Ban king pamagmasusi mi king pamiparangal king Birhen, apakirasan mi naman ing ikakayap ding kaladua mi't katawan, uli ning Ginu ming Jesucristo. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Atyu tana pu king ikalima nang aldo ning novena tamu para king kapiestan ning kekatamung patulunan, Apu Lourdes. Iyabe tala pu king kapagmasusyan tamu ding makatun king kayadwanan. Kapasalamatan, Abelardo and Lourdes Silo and family, Joey, Josie and Therese Silo, Vicente and Tita Hinco and children, Almario, Juan and family, Jason and Sheila Marie Castro and family, Mr. and Mrs. Thomas Woodward and family, Mr. and Mrs. Sergio Carreon and family, Dr. and Mrs. Pedro Mercado and family, Lourdes Carmona and family, Mr. and Mrs. Arnulfo Kayanan and family, Annie and Buddy Gomez, Mr. Eduardo and Marie Lascano and family, Nelson and Lerma, Arnel and Jeanette Terrado and family, Edelberto Yumul and family, Mr. Ray Daag and family, Zach, Catherine, Carlos Sadsad and family, Mr. and Mrs. Dong Kapili and family, Mr. and Mrs. Alvin Kapili and family, Boy Luzung and family, Mr. and Mrs. Abner Mutuk and family, Mr. and Mrs. Maggie Arcega and family, Lourdes Macapagal and family, Mark, Michelle, Lila Rivera, Clarita, Eileen, Emeline Samonte, June, Ives, Gabriel, and Leah Samonte, Shane, Lance, Kenzo Bautista, Arjanel Terrado, Lourdes Santos, Remedios Macapagal, JJ and Lotlot Palyasigi and family, Amelia David and family, Engineer Raul Canlas and family, Engineer Marcelino Canlas and family, Nilo Nicdao and family, Mr. and Mrs. Ferdinand Beltran and family, Maria Fatima Valenzuela, Roger Arceo and family, Christopher and Annie Gomez and family, Eduardo and Celerina Pineda and family, Allen and Alvin Pineda and family, Carol and Arnel Pineda and family, Sheba and Archie Pineda, Lovely and Annabel Pineda, Leonardo and Lutgarda Sanchez and family, Priscilla Sumido and family, Basilio Tess Alvis and family, Neon and Natividad Corpus, Frida Basig and family, Maria Villena and family, Timoteo and Alvis family, Ana Gail Barin and family, Paulino Maningas and family, Michael Maningas and family, Aniceta Gomez and family, Felipe Maningas and family, Zenaida Maningas Belgica, Mr. and Mrs. Jose Guanlao and family, Corazon Dumandan and family, Donato Dumandan and family, Jojo and Malu Gozum and family, Carol De Jesus Labitag, Mr. and Mrs. Alan Zapante and family, Rivera and Guenco family, Eduardo and Mirna Pamintuan and family, Liangco family, Rolando Vitug and family, Simon and Gwen Mangio, Remy and Zenny Mercado and family, Mr. and Mrs. Florentino Mercado and family, Rivera and Cuenco family, Norma Pablo, Ernesto Gueco, Ernesto Quizon, Lourdes Escoto and family, Petronilla and JP Santos and family, Blanca Reyes, Dennis and Yoli Pineda and family, Danico Pineda and family, Puring Miranda and family, Rosel Pineda, Rodolfo and Lilia Pineda and family, Mayor Eduardo Diman Datu, Arthur and Alice Pangilinan and family, Arce family, Mr. and Mrs. Danilo Olalia and family, Mr. and Mrs. Binondo Carandang and family, Engineer and Mrs. R.B. Sarmiento and family, Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family, Mrs. Gloria Sarmiento and family, Rafael and Leticia Bungay and family, Fidel and Len Pineda and family, Lourdes Tiano, Edgar Reyes Santos and family, Ligaya and Michelle Pauline Dayri, Lourdes Ocampo, Brian Cruz and family, Lindsay Cortez, Lucy Danan, Enrique Aguilar, Adrian David and family, Dr. Victor and Dr. Monique Pineda, Amy Houston, Manalastas family, Lourdes Edgar Adrian, Andrew Pineda, Piping and Lucy David, Laverne and Maureen Lumanog, Claire and Laven Lumanog, Arnie and Connie Ella Ducut, Alvin and Grace, Gabriel David, Brian and Joyce, Quincy Biel Sibug, Eliza Angeles, for the birthday of Maria Saturnina Guanlao, Lea Marie Sampang, Pablo Gueco and family. Doroteo Sival and family. Manalangin tamu naman, iyabe tala king panalangin ding special intentions di Belinda Timog and family, EJ and Eri John Kapati, Rico Angelo Sabado, Maria Catherine Magalang, Carmina Maglalang, Camille Ignacio, Maureen and Jay Manyalak, Rochelle Joyce Manalastas, Pauline Daniel Manalastas, Musicaren Music Tutorial Services, Estabilo Santos family, Jomar Jimenez, Adoracion Manalo, Grace Mutuk, Shiril Garcia, Aiza Marie Rivera, Doktora Catherine Abigail Galang, Krisha Aleli Galang, Joel Castro Jr., RJ Carmona, Karen Magcalas, Consolacion and Mendoza family, Christian Zapanta, Hazel Ann Biray, Benji Palafox and family, Angelica Joy and Nico Belgica, Giancarlo Mendoza, Mr. and Mrs. Robert Manalang and family, Nicole Francesca Ronquillo, Harold King de la Cruz, Irizel Maika Pamintuan, Caitlin Nicole Capili, Rosita Ocampo and family. For the good health of Bernadette Lou Herrera, Clarita, Emeline Samonte, Lance Kenzo, Rustica Andres, Esmelita Asuncion, Felipe, Zosima Maningas, Susan Mendoza, Alberto Mendoza, Flora Palafox, Ernesto Estabilo, Edgar and Reina Parbo, I and Lizelle Vitug, Titus and Ana Pablo, Con and Nelson Parbo Jr., Adrian and Andrew Pineda. Para karing malagwang kapaldanan da ri Elizabeth Carreon, Joseph Rubio, Roberto Messina Jr., Ulysses Frades, Juan Carlos Dimacali, Flor Limpin, Antonio Barin, Roxy Zablan, Christine Silverio, Marvin Severo, Karen Fernandez, Lordino Cuenco, Alan Esteban, Bienvenido de Jesus, Francis Gilbert Mariposa Mahia, Caleb Mateo Pisante, Kalyana Carreon, Bienvenido de Jesus, Jericho Basi, Josh Galang, Daryl Sanchez, Micaela Boydon. Para karing kapatad tamung meyangu bie, Erlinda Juan, Eric Roque, Gabriel and Fe Olalia, Marlon, Basilio Avelina Roque, Hona Viswing Pineda, Honorio Rivera Pineda, Avelino Samonte Sr., Bonina Emilio Arclipedes, Helito, Reynaldo Alain Kasupanan, Juanita Bacani, Gloria Carreon, John Paul Manalang, Mariano Mendoza, Benito and Francisco Luzong, Reynaldo Macapagal, Ernesto Supan, Urbano Espenida Jr., Beatriz Mutuk, Eliseo Jr., Reynante Gomez Sr., Agustin Maningas, Maria Abelardo Francisco, Reynaldo Emily, Virginia Bacani, Cirilio Leovigildo, Juliana, Segundo, Felicidad Pamintuan, Pedro Liangco, Eduarda, Gloria, Seferina, Raquel de Jesus, Vicenta, Victoria Asuncion, Aurora and Kitoy Puno, Venecia Dizon, Remedios, Regino Dizon, Abraham Sarmiento, Jesus Balagtas, Cecilio, Maria, Seth Castro, Felipe Pineda, Milton Houston, Honorio Remedios Alfredo, Gertrudes, Romeo Alicia, Bienvenido Sr., Isabelita Rivera, Enrico Magtoto, Adolfo Magtoto, Remedios Benigno Gueco, Enerita Calma, Ricardo David, Rosario, Nestor Labrador, Leopoldo Cortez, Melita Pineda, Hipolito Jose, Ramon Yamat, Purita Abel Residio, Doroteo Tuazon. Inang mahal, ang awit ng pagsuyo. O mahal naming ina, aming galak at saya, kandungin, aliwin kami sa oras ng pighati. Bawat naming sambitin, bawat naming awitin ay papuri, parangal sa'yo. Pakinggan mo, Inang mahal, ang awit ng pagsuyo. Kalangit ay nagdiriwang sa karangalan. nobenaryu king kekatamung patulunan Birhen ning Lourdes. Antimong bale ya ning Dios, makatipun ta ngeni, ban munye kapasalamatan karing grasyang tatanggapan tamu at pasaup karing inspirasyun da ring alang martir a magfiesta king aldo iti. Ing manimuna pu king kekatang banal a misa, bait ya pu Lubao, Pampanga. At ya pu ing kasalukuyang parochial vicar ning pisamban maragul, Holy Rosary Parish, Angeles City, i Reverendo Padre John Henry Yutuk. At kanta ing Pamuklat a Dalit. Mititipun tamu ngeni anting metung a balayan nang Kristo, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Ngeni pung aldong iti, atyu tana king kalimang aldo ning kekatamung nobena king Birhen ning Lourdes. At makanyan mu naman pu, ngening aldong iti, gaganakan tala dila San Pablo at ding kayang kayabeng martir, at makanyan mu naman, ngeni pung aldong iti, mumunang first Friday of the month. Buri nang sabian, pagselebran taya naman ing Sagradong Pusu nang Jesus. At makanyan mu naman, kaluguran kung kapatad, ngening pamitipun tamu, manyawad tamu king kayang pamanantabe, bang kanita kapamilatan da reting pagselebran tamu, mas sumulung ta pa king kabanalan ampo king kasuyuan king Apung Ginu. At makanyan mu naman, kaluguran kung kapatad, sisian tala ring kekatamung kasalanan, ding kekatamung kakulangan, at anyawaran tamu ing pakalulu ning Dios. Ikata ngan pu, aminan ku king Dios a pamamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap, a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala ta ngan sana king bie alang angga. Amen. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, antabayanan ming sabla king kabiasnan at lugud. Tanggapan mu sana reting panalangin a yayampang mi para king kekaming bansa, king kabiasnan ding kekaming pamuntuk at katapatan da reng kekaming memalen. Akamtan mi sana ing pamiugnayan at hustisya, at mikaalang likat a panyulung at kapayapan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Sirach. Nung makananu rang kakawani ing taba kareng ain ning kapayapan, makanyan yang mekaliwa i David kareng sablang palipi ning Israel. Mekiyalung ya kareng leon, balamu beseru lang kambing, at kareng oso, antimong beserung tupa king kawan. Kanitang anak ya pang malati, e ne wari pete ing higanti, at siklungan ne ing balen king karelang dine. Inyang ginamit ne ing metung a batu king tirador a makaragsa king sengilan nang Goliat, piblasang minaus ya king Ginung kakatas-katasan a minie sikanan king takde nang wanan, ba neng apate ing metung a matapang a gerero at yatna ne kanuan. Ing keyang balayan, inya keya ra pikakautangan lub ing pangamate ring laksang libu at pinuri re, kabang pasalamat la king Ginu, inyang pitungganan de ing korona ning ligaya. Uling inutus no ring kasalang king kailitwanan, linupul no ring Filisteos a keyang kasalang. E no tinubu sagu anggaman king kasalukuyan. King sablang karapatan na, e sasawang pasalamat kambe ring dalit kapurian king banal a kakatas-katasan. Binili na ing sablang gelingan na karing keyang gamat, pauli ning lugud na king keyang miglalang. Mibili ya king alpa king arapan ning altar, ba nang lalung payumuan ing pamagkanta. King karelang tigtigan, sibli na karing piestas ing sadya rang kailangan at karing kapagmasusyan. Ing solemnidad at palamuti, at iti ing penibatan ning kapurian para king banal na lagyu ning Ginu. Kapurian a kakablas king santuariu manibat pa king mismung ganing aldo. Ing Ginu inos na ing keyang kasalanan at pinukne ing dangal kapilan man, pigkaluban na ning metung a sugung kasunduan at metung maligayang trono king Israel. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Nuan ya ing Dios a kakung kaligtasan. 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 Iting Dios ting dapat na ganap la, ayasahan lang amanu na, ing Ginu kalasag ya karetang magsantung keya. Nuan ya ing Dios a kakung Ginu mabie ya, pipuri ya ing kakung batung santungan, ing Dios a talapagligtas ku, yang purian. Inya busal ding sablang bansa, Ginu, ikang kakung purian, kekang lagyu kaku yang dalitanan. Mangaragul a takumpe ing pigkalub na king keyang ari. Papakita na ne king manatiling lugud ing keyang panili i David at ding keyang palipi. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Nung ngeni damdaman ye ing keyang siwala, e ko sa magmasyas a pusu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. King panaun a ita, pablasang tutu yang mibantug a lagyu i Jesus. Miras kang Herodes ing balita tungkul keya, ating sasabing, ya i Juan Bautista a sinubling mebie, inya arapat no reting makapagmulalang bage. Atin namang sasabi, ya i Elias. Ngana naman ding aliwa pa, propeta yang kalupa ring propeta kanitang minunang panaun. Ngana namang Herodes inyang abalita na ngan iti, sinubli yang mebie i Juan a pepatabtab ku batal. I Herodes, ya ing peparakap, pepagapus at pepasukul kang Juan. Inutus na iti alang-alang kang Herodias, a kinua nang antimong asawa, bista man iti bayu ne kang Felipe, kapatad na. Nganang maralas, sinabing Juan kang Herodes, labag king batas ing pakiabayan me ing asawa ning kapatad mu. Inya misampan yang samang lub i Herodias laban kang Juan, at buri neng paten. Dapot e na arapat iti uli nang Herodes. Tatakut ya i Herodes kang Juan, uling balu na king metung yang mayap at banal a tau. Inya iningat na king e ya malyaring numanu balang. Maburi yang makiramdam kang Juan, bista man mababalisa ya pamisip king sasabian na. Bandang tauli menakit ya mu ring pamikatagun i Herodias. Milyari iti inyang Herodes king aldo nang kebaitan, kimbira na la't pigtawan ding sablang mangakatas nang opisyal ning gobyerno, ding pamuntuk militar at ding mangarangal nang memalen ning Galilea. Linub ya ing anak nang babaing Herodias at tinerak ya. Lubus lang mewili ding Herodes ampo ding kumbiradu na. Inya ngana ning hari king dalaga, aduan mu kanaku ing nanumang buri mu at ibie ku keka. Melaus pang simpa king ibie na agyang ing kapitnan ning keyang kayarian. Lilwal ya ing dalaga at kitang na kang ima na, nanu ing kakung aduan? Ing buntuk nang Juan Bautista, nganang mekibat ning ima. Memalagwa yang mibalik ing dalaga king ari. Ing pung buri kung ibie yu kanaku ngeni murin, yapin ing buntuk nang Juan Bautista. Ibili ye king metung a bandehadu, nganang sinabi. Mesindak yang e mu nanu ing ari, dapot uling asumpa na na king daramdaman ding keyang kumbiradu, e na na atanggian ing inawad ning dalaga. Agad-agad nang inutus king metung a guardia ing idala ne keya ing buntuk nang Juan. Memintu ya ing guardia at tibtab ne batal i Juan keta king sukulan. Binili ne king metung a bandehadu ing keyang buntuk. At saka ne binie king dalaga. Iti naman binie ne kang ima na. Inyang abalitan da iti ring alagad nang Juan, kinua re ing keyang bangke at kitkut de. Ing mayap a balita ning Ginu. Mayap a bengi pu kekatamu ngan. Pwede tala pung paki-greet with smile deng kasiping tamu, mayap a bengi, kapatad. Kaluguran kung kapatad, ngeni pung aldong iti bustan yung umpisan ke ing kanakung homilya king metung a simpleng karanasan ning kanakung pamibiebie. Metung a pamikatagun, inyang malati ku pa, atin kung ikit a metung a senaryo nung nukarin ating metung a taung mekagawang kamalian. Balu ku kanita, mali ing gewa na, ing dipta na, pero mitakutan kung magsalita. I was afraid. Pota, dakal mimua kanaku. Dakal ing e na mikaburi kanaku. Inya ing depatan ku, bista mang ikit ku na mali na ing depatan na nitang taung ita, menahimik na ku mu. Menahimik na ku mu. Dapot, inyang milabas ing mapilan a aldo kanita, penamdaman ku na babayat ing kanakung pilubluban, as nakalungkut ing kanakung panamdaman, huling e ku gewa itang dapat a sukat kung daptan a mayap, itang sabian, itang kamalian na. That moment, my dear friends, taught me something important. Doing the right thing is not always easy. It is always the right choice. But it is always the right choice. Ketang karanasan a ita, ketang pamikatagu na ita, ikit ku na neng kai as nakasakit ing dapat o daptan ing istu, as nakasakit at kabayat ing gawan kung nanu ing mayap. Dapot, ing panagkat na ngeni ning aldong a iti, itang midinan tamung sikanan a lub, bang kanita ipaglaban tamu ing katutuan, ipanaral tamu ing mayap at ali isalikut nung iti makatsura na king kekatamung komunidad. Lawan yu pu, kaluguran kung kapatad, king kekatamu pung dimdam a ebanghelyu, makanyan ya mu naman ing kayang buring ipayabut kekatamu. Dimdam taya ing kuwentu nang Juan Bautista. Metung yang taung matapang, e kakarug king nanumang kayang arapan. Sa Tagalog, hindi siya natakot magsabi ng katotohanan kahit alam niyang may kapalit itong panganib. Sinabi niya kay Haring Herodes na mali ang kanyang ginagawa, na mali itang makipagkalugud ka, lalung-lalu na king asawa ning kapatad na. Pero nung lalawan tamu, kaluguran kung kapatad, bista man makatakut kanita, bista mang hari ya ing pekisabian nang Juan, e pa rin tinakut. Tikya na pa rin nung nanu itang masanting a sabian at daptan ketang oras a ita. Kaysa mikarugan ya, kaysa mitakutan ya, pepalto na pa rin ing katutuan para kang Haring Herodes. At ing kapalit na niti, yapin ing migkasakit ya. Pepasukul de, perusan de, at bandang tauli, pete re. Ketang makantitang pamikatagun, kaluguran kung kapatad, ikit tamu ing kasakitan nang Juan Bautista. Ing meging kapalit king kayang pamidapat mayap, king pamidapat king katutuan, yapin ing kayang bie. Ngayon, mga minamahal kong kapatid, eto ang nais ipakita sa atin ng Ebanghelyo, lalo na tayong lahat na sumusunod kay Kristo. Kailangan, nung tutukang tutuki kang Kristo, kailangan atin kang katapangan. Kailangan atin kang pamanindigan, bang kanita ipaglaban ing sablang wastu, ing sablang masanting, at ing katutuan king bie. Bista man neng kai kapalit na niti masakit ampon ing bie tamu. Ngayong araw na ito, mga minamahal kong kapatid, ginugunita natin ang kapestahan ni San Pedro Bautista, Saint Paul Miki, at ding karelang kayabe a martir. Nung lalawan tamu, kapatad, si San Juan Bautista, sila ay mga martir. Mahal na mahal nila si Jesus, kaya hindi nila itinanggi ang kanilang pananampalataya sa Diyos. Kahit sila ay pinahirapan at sila ay pinatay. They stayed faithful and trusting God. Even na kapalit, ya pin ing karelang sariling bie. Nung lalawan tamu, i San Pablo miki, bista mang pinaku de king krus, tiglus na pa ing kayang pamangamanu, ing kayang pamamalita king lugud na ning Dios para kareng aliwa. Nung lalawan tamu, kapatad, papakit na niti ing tune Kristiano at ing tune Kristiana, atin yang pusu a makasadyang magsakripisyu para king Apung Ginu. Ing kutang, kapatad, agyu me bang idake ing bie mu at ing egana-ganang atin ka, bang ka mung makatuki kang Jesus, at bang apasulungan me ing mayap, ing ustu, ampon ing katutuan? Yes or no? Agyu yu bang takiki king Apung Ginu, bista man mawala na ing sabla a kekayu? Bista man dakal la ring mimimua, bista man dakal la ring manusig, agyu yu bang tuki king Apung Ginu, bang daptan ing masalese keti king yatu? I hope, my dear friends, your answer to that question is always yes. Wa tutu, nung panaral mu at gagawan mu ing ustu, dakal mimua keka, dakal bisang papate keka, dapot, kapatad, nung atyu ka king ustu ampong matulid, kailangan talakaran mu iti, kailangan ipaglaban mu iti. Pakilaban mu, uling bandang tauli, ing maging kasangga mu, alang aliwa, nune ing Apung Ginu. Remember this, in the end of our life, goodness always prevails over evil. Nanu mang karokan keti king yatu, sambutan ne ning kayapan. Inya pin pu sana, kaluguran kung kapatad, kawangis da reting pagselebran tamu, pakiwangisan tala king kayapan, king lugud da kang Kristo, bista man neng kayi mabayat ing kapalit na niti. Ngayong ikalimang araw ng ating nobena sa Mahal na Birhen ng Lourdes. Sa Lourdes, ipinapakita ni Maria ang halaga ng kababaang loob, pagtitiwala at pananalangin sa Diyos. Hindi siya nagpakita sa mamayaman o makapangyarihan, kundi sa isang simpleng bata. Isang simpleng bata, kay Santa Bernadette. Itinuturo sa atin ng mahal na ina na ang lakas ng loob ay nagmumula sa isang pusong marunong magtiwala at magpakumbaba. Kahit tayo ay mahina, kahit tayo ay may sakit o natatakot, ang Diyos ay palaging nandiyan upang gumabay sa ating buhay. Tandanan mu, kapatad, king panlalawe na ning Apung Ginu pu, basta tinuki ka kaya, alang kalulu, alang makwalta, ikatamu ngan pante-pante tamu king Apung Ginu. Dapot ing kapagnasan na ning Apung Ginu, yapin ing maging masalese ing pamibie-bie tamu. Sana ing panagkat na yapin ya ing itanam tamu king pamibie-bie tamu. Na bista man mabayat tua ing tatakiki king ustu, ing tatakiki king kayapan, king kabanalan ampo king Apung Ginu, sana ing parati tamung kapagnasan, yapin ing parati tamung makatalima, lalung-lalu na king panagkat nang misyun para king pamibie-bie tamu. Tandanan yu, kapatad, ing kapagnasan na ning Apung Ginu, yapin mu ing maging tamung mayap a tau keti king yatu. Bista man neng kayi kasi mangadi tana, bista man neng kayi lalapit tana ing bie tamu king pisamban neng kayi ing panugali tamu, e ta pa rin babayuan. Sabi na pin pu nitang metung a pari, kung dasal ka nga nang dasal, hindi mo naman binabago ang iyong asal, hindi ka pa rin magiging banal. Sana, kaluguran kung kapatad, king pamikatagun tamung pamiyabe-yabe ngening aldong a iti, pagnasan tamu ing maging mayap, maging banal, kawangis nang San Juan Bautista, kawangis nang San Pablo Miki, at kawangis na ning kekatamung patulunan ning Birhen ning Lourdes. Mga kapatid, Hindi man tayo maharap sa hari sa pagpapahirap o sa krus tulad ng mga martir, araw-araw naman tayong hinahamon na maging tapat sa ating pananampalataya kay Kristo. Kapag pinipili nating magsabi ng totoo kahit mahirap, kapag ipinagtatanggol natin ang mga inaapi, kapag nagpapatawad tayo kahit mahirap, kapag nananatili tayong tapat kahit tinutukso tayo ng mundo, iyan ang ating munting pagkamartir sa harap ni Kristo. Iyan ang pagsunod kay Jesus sa ating araw-araw na pamumuhay. Sana, kapatad, daptan tamu iti, bista man mabayat at masakit, takiki tamu sana king dalan nang Jesus. Ngayong unang Biyernes ng buwan, inaalala rin natin ang banal na puso ni Jesus. Ang kanyang puso, tandaan natin, kapatid, ay punong-puno ng pagmamahal, awa, at habag. Sa banal na pusong ito, tayo ay nakakakuha ng lakas upang magpatuloy sa buhay. At sa piling ng Inang Maria, ng Birhen Lourdes, tinuturuan tayong magdasal, magtiwala, at ialay sa Diyos ang ating mga sugat at buong sarili upang manatili tayo sa piling at landas ng Diyos. Pwede po bang pakisabianan tala reng kasiping tamu, kapatad, magtiwala ka at takiki ka king dalan ning Dios. Ikayu po, kapatad, magtiwala ka at takiki ka king dalan ning Dios. Kapatid, ngayon ay inaanyayahan ko kayo, maglaan tayo ng oras sa pananalangin. Ipagpatuloy natin ang nobena na ito ng may kagalakan sa puso at ilapit natin sa Diyos ang ating mga takot, ang ating mga daing, ang ating sakit at kahinaan. Lumapit tayo kay Maria sapagkat inaakay niya tayo palagi patungo at papunta kay Kristo na ating Panginoon. Huwag tayong matakot gumawa ng tama, magsalita ng totoo, at magmahal tulad ng pagmamahal ni Kristo sa ating lahat. At bilang panghuli, mga minamahal kong kapatid, hayaan ninyong tapusin ko ang aking pagninilay na ito sa isang panalangin para sa ating lahat. Lord, we offer to you our people, our faithful community, especially our families, our leaders, and the young and the elderly. Bless with brave and loving hearts, so that we may always do what is right, speak the truth, and show kindness to everyone. Through the intercession of Our Lady of Lourdes, heal our wounds, strengthen our faith, and teach us to trust you more each day. Help us to follow you faithfully and to love one another as you love us, now and forever. Amen. Talakad tangan pu. Kapatad, manalangin ta king Dios, a ing mayayakit nang panyatang at kayapan atyu arapan tamu, aduan ta keya ing sabla tang pamangailangan at nga tamung sumabi, Ginu, papanatilian mu keng tapat king pagawa mu kekami. Ulitan taya pu. Ginu, papanatilian mu keng tapat king pagawa mu kekami. Ginu, atiu ka king kekeng yatu, ibuklat mu sa ring mata mi, ba ming akit ing sala at ding tanda ning kekang pangaatyu, king balang pisamban at lahi, king balang uri at edad, manalangin ta king Ginu. Ginu, kaluguran mu ring kalulu, ring maina, pati na ring mangailangan, ituru mu keng tuki keka, manalangin ta king Ginu. O Ginung kakatas-katasan, ipakit me ing sulu mu karing kayanakan a masikan at mayap a pilubluban, ipakit me karing obispo at presidente, at gawan mu ngang masigasig mung apostol, manalangin ta king Ginu. O banal a Ginu, aldo-aldo ating taung mamamate king ketuan, sakit, danup, o karing tampalasan dang gamat ding karelang kapatad, matula mu sanang tanggapan king alang angga mung sala at kapayapan, manalangin ta king Ginu. Para karing sablang mag-ain kaniting misa, lalung-lalu na ing manimunang magdaun o sponsor ding pamilya da ri Mr. and Mrs. Omar Lariosa and family, ding pamisa karing karelang intensyon, ding anggang sasaup kaniting kekatang pamagfiesta, king makananu mang paralan ayampang da, ding masakit at meangu na bie, manalangin ta king Ginu. Ngeni, yapse tala pu ring sarili tang kapagnasan. O Ginu ning banua, daraun mi la keka ring maluka ming panalangin. Manalig keng padalisayan mu ring pusu mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapurian ampon ikaligayan ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, ganakan me i Kristong kekang Anak at kekaming kapayapan, at milalako king sama ming lub, kapamilatan ning keyang daya, uling kaluguran mu ring sablang tau, balikdan mu keng mitmung pakalulu. Ipawi mu ing karahasan kekami, at kapamilatan niting pamagdaun ibat mu ing katahimikan at kapayapan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Keya binayu mu ing sablang bage at dininan mu keng dake king kaganapan na. Bista man Dios ya, linubas na ing keyang sarili king kaligayan at kapamilatan ning daya nang mibubu king krus, inatad na ing kapayapan king yatu. Uli nita, miparangalan ya babo ning sablang lelangan at meging pagmulan na ning bie alang angga karing sablang susuyu keya. Inya kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layung makiabe, alang tuknang babie kapurian keka at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua neng tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikong ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikong ngan, minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan, layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pamagamuamu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ka-14 ing Papa mi, i Florentino ing kekaming obispo at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indung ning Dios, i San Jose ing keyang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, lalung-lalu na i San Pablo Miki, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ding panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kanya, lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Ngeni manalangin tamu, ing mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na ning Ginu tamung Jesucristo. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Anting metung a pamilya nang Kristo, king mitmung tula da ring kekatang pusu, yagpang taya ngeni king balang metung at metung ing waga ning kapayapan. Kapayapan pu kekatamu ngan. Peace be with you all. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. O Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ya mu ing amanu mu, kumayap na ku. a bengi pu karing sabla. Kaniti pung misa, pasibayu, masaya at makabaldugan pu ing pamananggap tamu king banal a misa, king pamanimuna na ning kumbidadu tamung pari. Among, king lagyu na pu ning kekaming rektor, Father Fer David, at ing komunidad niting shrine keti Cabetican, Bacolor, babie mi pu ing kapasalamatan kekayu king pamagsarya yu kekami, at lalu na king grasyang dinake yu karing kekong amanu at paganaka. Pangadi ra kayu pu at sana ikayu man kekami. Antimong tanda ning pamipasalamat, palakpakan taya pu i Among John Henry Yutok. Salamat mu rin pu karing mig-offer a pamye tamu para karing kapatad tang masakit at makatua. Bukas ing offer tamu pu, kape ya pung 50 grams. Pasibayu pu, dakal a salamat at mayap a bengi pu kekayu ngan. Talakad ta ngan pu. Manalangin tamu. O Ibpa, ampatan mu ing danup mi kapamilatan ning metung a tinape a babie sikanan king meto ketawan. Saupan mu kaming lumipig king gera at kaharasan, at mitatag king kekang batas ning lugud at katuliran. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning mayupayang Dios, kambe da ring kekong pamilya at kakaluguran, king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal Espiritu. Amen. Ing misa mi daun ne, ume na ko king kapayapan bang suyuan at luguran ing Apung Ginu. Salamat king Dios.